Fy enw I yw Gwenan Murphy a dwi'n dysgu blwyddyn 5 yn Ysgol Gynradd Howardian. Ers agor yn 2015, rydym wedi ymdrechu I annog pob teulu I deithio mor egniol a phosibl, gan fod iechyd a lles yn werth craidd i'n hysgol. Mae cerdded, beicio a mynd ar sgwter i'r ysgol yn cynyddu lefelau gweithgaredd corfforol, yn lleihau traffig ac yn rhoi ymwybyddiaeth gynyddol i'n disgyblion o ddiogelwch ar y ffyrdd. Mae'r disgyblion yn dysgu am llygreddau a sut mae'n niweidiol i'n amgylchedd a'n iechyd. Gall gweithgaredd corfforol gynyddu bywiogrwydd meddwl, egni, hwyliau positif a hunan barth, yn ogystal â lleihau straen a phryder sydd yn amlwg o fydd un staff a'n myfyrwyr. Mae lleihau traffig o amgylch ein ysgol hefyd yn bwysig I ni o ran diogelwch cymuned ein ysgol. Mae'r mentrau a ddefnyddio'n ei hyrwyddo ac annog teithio llesol yn Howardian yn gynhwysol iawn. Gall pob aelod o gymuned ein ysgol cymryd rhan.